UK's Royal Mail to expand its drone delivery services. イギリスのロイヤルメールがドローン配達サービスの拡大へ。Britain's Royal Mail revealed its plan to set up at least 50 new postal drone routes to make deliveries to remote areas in the next 3 years. イギリスのロイヤルメールは今後3年間で遠隔地への配達のために少なくとも50の郵便用ドローンルートを新設する計画を明らかにした。Royal Mail. Expand. Drone delivery. Reveal one's plan. Set up. Postal drone routes. Make deliveries. Remote areas. セットアップ何々は何々を建築する、何々を建てる、何々を設置する、何々を設立するなどの意味で品質の聖句です。ここでは Set up at least 15 new postal drone routes で少なくとも50の新しい郵便用ドローンルートを設置する、つまり少なくとも50の郵便用ドローンルートを新設するとなっています。Britain's Royal Mail revealed its plan to set up at least 50 new postal drone routes to make deliveries to remote areas in the next 3 years. Britain's Royal Mail revealed its plan to set up at least 50 new postal drone routes to make deliveries to remote areas in the next 3 years. Britain's Royal Mail revealed its plan to set up at least 50 new postal drone routes to make deliveries to remote areas in the next 3 years. 英文の文法や構文を LINE で解説しています。ぜひ LINE 登録をお願いします。URL は概要欄に記載しています。